אפשר מענטשן ווייסן וואס איך האב געטוהן וועגן אידישע מוזיק און די פארשידענע אידישע פראגראמען, אבער איך מיין אז מענטשן ווייסן נישט אז איך האב, איך טוה אנדערע זאכן, איך שיס, איך האב א ליגע ווי איך שיס יעדע וואך, און איינמאל א יאר קומען צוזאמען די גרעסטע און די בעסטע שיסערס פון די גאנצע פאראייניגטע שטאטן, מיר קומען צוזאמען צו שיסן אויף א נאציאנאלע צוזאמענשטעלונג פאר פראפעסיאנעלע און נישט פראפעסיאנעלע שיסערס אין א מיליטערישע לאגער קעמפ פערי אין פארט קלינטאן אוהייאו, און דאס מיר קומען צוזאמען א טויזענט אדער מער שיסערס פון די גאנצע וועלט, איך טוה עס פאר די ספארט. ביסל איראניש אז איך שיס און עס ברענגט מיר רואיגקייט, און איך זאמל היסטארישע און מאדערנע ארמאטן. אז איך זאג וויפיל ביקסן און וויפיל ארמאטן איך האב, מענטשן זאגן וואס? דו פירסט אן ארמעי? וואס טוסטו מיט אזויפיל? איך האב פיסטוילן, איך האב ארום אכט, און ביקסן האב איך דריי. איך בין פאראינטערעסירט טיפער אין די געשיכטע פון אידן און ארמאטן. צום ביישפיל, איך האב א פיסטויל וואס איז געמאכט געווארן ארום 1990 אין בעלגיע אין די פאבריק נאציאנאל, און דאס איז געווען געמאכט פאר די ישראל'דיגע פאליציי. מען געפינט א קליינער מגן דוד אויפן פיסטויל. איך האב געלערנט וויאזוי צו שיסן פון אן אלטער סטודענט דאקטער דעוויני, א סטודענט וואס איך געהאט, איך האב אים אויסגעלערנט מיט יארן צוריק וויאזוי צו שפילן די banjo, און ער איז איצט ער איז א חיה דאקטער, א וועטערינאר, און איך האב מיט אים געווען, דאס מען רעדט 15 יאר, ארום 15 יאר צוריק, און ער איז א מייסטער שיסער פון שרויט ביקס איבער די גאנצע וועלט, ער איז איינער פון די גרעסטע און די בעסטע שיסערס, און ער האט געזאגט אפשר דו ביסט פאראינטערעסירט איך וועל דיר נעמען באווייזן שיסן אביסל, און איך האב עס קיינמאל נישט געטון, און ער האט מיר ארויסגענומען מיט אים, און איך האב אויסגעפינען אז איך האב אביסל א געפיל פאר די זאכן. דאקטער דעוויני, מיין פריינט וואס ער האט מיר אויסגעלערנט צו שיסן, ער האט א שכן וואס איז געווען א העלד אין די ארמעי, א colonel אין די אמעריקאנישע ארמעי, א איד, לענס דעפלענט, און ער איז געווען עכט א מייסטער פיסטויל שיסער, איך האב אים געוויזן וויאזוי צו שפילן די banjo, און ער האט מיר אויסגעוויזן וויאזוי צו שיסן די פיסטוילן. איך גיי בלויז אין די וואלד ארום, דאס איז אקטאבער אדער נאוועמבער, איך שיס נאר פעזאנען, איך שיס ניט קאטשקעס ווייל מען דארף ווארטן אין די קאלטע וואסער, מען דארף ווארטן ביז זיי קומען. איך האב ליב שיסן פעזאנען ווייל מען לויפט נאך די הינט, מען גייט, ס'איז זייער גוט פארן אטעם, ס'איז גוט פארן געזונט. נישט אלע האבן ליב ווייל מען דארף, ס'נעמט עס אביסל צייט, מען דארף זיין אקוראט, און דאס איז פאר מיר וואס איך האב ליב, איז די זעלבע זאכן וואס איך דארף קענען פאר זיין א גוטער מוזיקאנט, אז מען זיין אקוראט, אז מען קען עס טוהן יעדעס מאל די זעלבע וועג, די זעלבע נאטן, איך דארף איך דארף שיסן דאס קויל אין די זעלבע פלאץ, די זאכן וואס מען דארף צו זיין א מוזיקאנט אדער א קינסטלער, איז די זעלבע זאכן וואס איך געפין און עס אינטערעסירט מיר אין שיסעריי. Just as the sun was rising high one day in merry June, the birds were singing in the trees, all nature seemed in tune. גרויסע פראצענט מענטשן וואס שיסן זענען נישט אידן. איך קען עטליכע אידן, קיינער רעדט ניט אידיש, אבער איך קען ווען איך קום צו די נאציאנאלע קאנקורענט אין July, געפין איך עטליכע אידן, און מיר, אבער מיר זענען אזוי ווי אידן זענען אין די גאנצע וועלט, מיר זענען א פיצל. מענטשן ווייסן אז איך בין א איד, איך בין א פראגרעסיוו פאליטישער, איך שפיל די banjo, אלע. מאדנע זאכן בין איך. וואס טראכטן אלע די פראגרעסיווער און די יידישיסטן ווען זיי געפינען אויס אז איך בין א פארברענטער שיסער, מיינען זיי אז איך האב, איך פעל, ס'פעלט מיר א ראזשינקע אפשר, און זיי זאגן גארנישט צו מאכן מיר, זיי זאגן ער איז א זייער גוטער מענטש, ווייל זיי האבן מורא אז איך אפשר האב אן ארמאט. וויאזוי געפין איך צו וואוינען אין א רויטער שטאט? מעדיסאן איז טיף בלוי אין א רויטער שטאט, און איך בין צוגעוואינט וואוינען צווישן מענטשן וואס זייער פאליטיק איז אינגאנצן אנדערש ווי מיינע. לאמיר דערציילן א מעשה וואס געפינט זיך ווען מיין קינדער יארן, און איז וועגן א פיסטויל און וועגן א קלעזמער. די עלטערן האבן באדינגען א שפילער, רודי טעפל, אויסערגעווענליכער קלארינעטיסט. איך האב אים געהאט אינגאנצן פיינט, ווייל ער האט נישט געקענט שפילן rock and roll. איך בין געווען 13 יאר אלט, דאס איז געווען 1967, און איך האב אים אינגאנצן פיינט געהאט. אבער ווען ער האט געקומען, ווען ער איז געווען אויפן בינע, האט ער זיין, ער האט געשפילט מיטן קלארינעט, און ווען ער האט גענומען די קלארינעטן אין לופט, האב איך געזען אז טיט ער האט ביי זיך א קליינע פיסטויל אין א האלטער. מיין מויל איז געווען אפן, און כ'האב גערופן די אנדערע קינדער וואס האבן געקומען, גיב מיר א קוק. ער האט געמיינט אז מיר זענען געווען פאראינטערעסירט אין זיין מוזיק, און ס'איז גארנישט געווען, ווייל ער האט געשפילט קלעזמער מוזיק. ווער שפילט קלעזמער מוזיק? אבער מיר זענען געווען אזוי איבערגעראשט אז ער האט אן אמת'ער פיסטויל ביי זיך, און ער האט געזאגט, איך טראג עס ווייל מענטשן ווילן מיר נישט באצאלן. ער האט עס געטראגן ווייל ער האט געוואלט עס טראגן. די עלטערן האבן אים באצאלט, ער האט נישט געדארפט עס האלטן. יידן און נישט יידן זאגן, וואס טוט א ייד מיט שיסעריי? פארוואס טוסטו עס? דאס איז נאר פאר זיי. די מאמע, זי האט נישט געוויסן. זי האט נישט געוויסן אז איך שיס. איך מיין אז זי האט נישט געדארפט וויסן אלערליי זאכן. זי איז געווען זייער צופרידן וויסן אז איך רעד, איך שפיל מוזיק. זי איז געווען צופרידן. איך מיין אז די מאמע צוהערט זיך איצט, זי וועט מיר מוחל זיין.